gotta say yes. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name, Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. He that taketh away, he that taketh away, my heart will choose to say, oh, blessed be your name. He that taketh away, he that taketh away, my heart will choose to say, oh, blessed be your name. Varewui leikashi kaji hi ithumwui khamor eina hānglala mahāngrarmana. Varena hiyākha leishi kaji ithum express masārarmana. Na ithum rāzangda khalei ngasotnaobing saikorali Varewui leikashi kaji hi. Khipālikhala, hili rāzangda khalei ngasotnaobing, nava kakashungana, nava makakashungana, nava kazikana, nana kacharana da makakhai Vare chi, ithumwui Vare chilāka. Ithum lai sāmamānlaga, kachichā wuklungli seihā sākhui atam sāsa. Khamorna mahāngrar kaji lai ithum sāngarumpai sāsa. seihā sāsa. Varivara nali kachungkha ningshi. Ithumli rāzangda khalei saikora khipākhala makashungmana. Khipākhala mavāshungrarmana. Varivara thangthangwui mirin ringrakta khalei lungli nana yangthālaga ningyāng makhung kasā khavā otsak kachungkha sāda ringlāka. Kathā sāilala Varivara, nawui thāda leishikhami chiwui manga eina ithum saikorali lumlāk eina thangthangwui mirin nana nganaomida khalei chiwui vang nali ningshinai. Varivara, arui ngathor atam pung hitharanla nawui mangāli rāda ithumna lāsak einala masot chikat haira. Varivara, rāzangda khalei ithum saikorali nali khokharumwui ringkaphā, Varivara nawui vangna da sāda khaleiwui ringkaphā chi nana samphang ngasaklāklu. Varivara nawui vangna da sāda khalei saikorawui ringkaphā chi nana mazapkhui ngasaklāklu da seihā sālākda lei. Nana rāzangda khalei ngasotnaobing saikorali nawui makhavāta sokhami lung chili thangkachida nganaomichinglu da nali seihā sāi. Ningshishi haira Varivara, hikathā ringkaphā atam, zimiksho kathar, khaksui kathar ngarumsangkhami chiwui vang Varivara nali ningshi. Zimiksho lungli sāvāki kaji saikora napāngli horsangda lei. Ithum saikorali nana thānmi yangmilu da ngatangkhami Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Good morning. Ningai zakshimei nganaosei, hunkha. Katam thāda ngasāmkhuira? Makapi mazang. Ing ya mapithuwei kaji mazang to. Prize mihaoki. Okay. Ishi worship team li ningshire. Lam thalai thanmi ithumli seihā sākhui sakshivang, Varena somiranu. Aja hi, ayāva, khangareo atamli Ichashi Church Unit eina pamkhaina. Chieina ithum chi chākha khokkha masāna chino. Ajava house house eina pamra. Khangareobing mang chi, chiva thuipaira. Nashi church or nashi unit ngareoda, tara supply sāmira kha, sheba sāmira kajibing chi, akha khani thuipaira. Khangateibing house house zatphalungra. Ara house house chihoda points leihaosei. Ayā chi mayangthura. Ajava house house eina points mathālāk eina yangra. Chi note sāmilu. Nathumwui phone chi leader li arui khamihaolu. Phone chi nawui leader li hunkhamang mihaisālu. Kaikhava, ai, khi sāhaora kha da akhaoli zangkahai leikhuiya. Hunkhamang, ayā chi ara chili ringtone pāngnai shokrasai niya, session khuimānlaga. Khamihaolu, flight mode sanglaga mihaisālu, hunkhamang mara, nathumli mikapā maora. Notepad makasingbing, nawui house leader li hāngmilu, laga notepad singkhavai sāsei. Bible singrālaga room li haiakha aram atam kachāli khuishokmihaolu. Ngazinwui gospel li mathālāk eina singlaga zangsei. Khamakhao akor mahorda taraisei, akshida remind sāhaokei, mathālāk eina ithum yangmilāksei. Dustbin kachungkha haimilei chili sangmisei. Okay. Chimra. Aram, remind sāmānkei. Ithum katonga khokkha sālaga zimiksho hi mayonrumsei. Nashi house li pamngarumlāklu. Laga hunkhamang ya. Laga ithum, Ichashi house, church zatngarumshonhaiakha, thāda chiwui ringphāla, thāda shi, ngasotnao kathar sākhuisi kajina. Let's make new friends and then just for 2, 3 days and we'll go back. Okay? Okay? All right. Ithumli arui practical section. Ojā Wilson, Mister Wilson Kasar, ayā hak introduce sāmira. Ojā Wil nana kashokmilu ivak. Arui hi 6:40 tāhaira. 7:40 eina tangda nali atam mira. Ojāwuili welcome sākhuisāda pāngphen sai katongkhana. Ishiwui theme wui Bible text chi akshida angayā mapāphā leisākha pāmi sālu, aram eina ngahānra. Ojā Will, ningshira nali, nawui atam 7:40 eina tangda khuipaira. Hiva hi tekhaowa ningda phaning chino, mi haknai da yang. Har matekhai sālala pheomilu. Rimeithuida ithumli kasemlak sākhavai Vareli kachungkha ningshi, hikathā khamathā opportunity samphang khangasakwui vang. Chonthang orientation li leishing sopamda hānghaira. Iwuili khamathāla maleimana, kakashungla maleimana, kathemla maleimana, thangkhameila maleimana, kha Varewui lukhamashan chi manga eina, Varena ithumlila ithumlila lumashan kho kaji chi, chimang chila hāngngaida, program kasem atam chitharan chili, ishiwui NTNP wui youth secretary kala awui colleagues bingna hāngkharā atam chitharan chili, rāngailāk eina ila thāda yaothuikharā maningla, Varena leishi kho, Varena lumashan kho, Varewui lukhamashan chi ithum samphanglaga hanungsa kaji hi hāngngainaoda thāda, aringthor ithum practical session hi maphokrangkha, thāda iwui khayākashi Vareli mida, kala iwui ningkashi NTNP wui secretaries, youth secretary kala awui colleagues bing, aja organizing committee binglila ningshihaira kho kaji chi hāngngai. Iwui vangla seihā sāmilu kaji hi i request sāngaiya. Ishi pava kazāda shimli pamda leiya. Kazā sālala amang ining himanga. Ali naothā phunglaga rāhaina. Chieina nathumwui seihā sākhami, nathumwui seihā eina katom khami chi darkar sāya chi ningchānga kaji chi hāngkhangaina. 7:40 eina tangda ili atam mihai, atam hi 7:40, 7:50 eina tangda ina matuilaga, akhala mungzangkha chila rimang sāhaoki kaji. Kha ina ngarānkahai hi maningsangthura jiakha 15 minutes lila kuplaga, akha khani manglala shukkhui kapai, tamkhui kapai leiakhava, chila machukngarumkhavai ithum sāsa kaji chi hāngkhangaina. Arui ithum practical session li purity of life, sexual and drugs topic li zangleida yang, chithāda hunkha ithum matuingarumkhavai sāsa kaji chi hāngkhangaina. Ningshihaira kho ishi NTNP li kaji hi latluida hāngngai. Hunkha Vareli seihā sāsa. Kazingramli khalei ithum saikorawui Kasā Akhava Vare, khamathā zimiksho nana ithumli ngarānsangkhami vang kachungkha ningshiya. Vare, zimiksho kathar ithumwui mirinli nana samphang ngasakda, zimiksho hi ot manga saikorala tacham taram eina ithum kupsangkhavai, Vare nana ithumli khasomilu. Arui ngathor atam hitharan hilila Vare, ithum ringda leilakhawui mirin hili, Vare ithum tharda kharinga mirin, phasārinlila, manglārinlila tharda kharing mirin chili okthuikhavai, hunkha ithum machukngarumga, ithum saikorali nawui sokhami atam khangasāngasakmilu kaji hi Jishu Khristawui ming singda thalang eina tammida leira kajiwui shitkasang kachihān leiya. Varivara kajiwui maramli ya tamhaira da lam maningla. Kha practical session li ina thāda hunkha chili ngasunkhuilaga argument sākha khani thāda ina hāngngai. Theology tamda khaleibingnava hi phap tāra. Kha hili hi hoi, hi hoi ji i detail eina mavāmara ko. Kha ithumwui mirinli thāda Varivara lei ko kaji hi ithumna kathāda theipaira khala jilaga arguments khangateibingna hāngda, yang, there is a creator who controls everything. Yang, kasema akhava leida leira, thāda semkahai chili control kasā, zimikla paiya, kachāngla paiya, sirala paiya. Kachichāwui atamli athum ot sāngaroklaga, akhana akhalila thāda mangatākkhuingarokla, kachichāwui atam chili control, mi akhana control sālaga, arui hi nawui atam ko, nawui atam ko da mathang mathang ot sākhangasaka creator akha leida leira kaji, kachikathāna hāng jina wo. Kachikathā akhana, every design must have a designer. Ya. Ithumwui sangda khalei kashan kachon hi designer bingna kasem chithāda, universe semkahaila, ya, design zanglaga mathālāk eina semkahai, lungkui kashok, lungkui haikhavai thingrong kaphor, kaphung, tampak, ngayi, kongrei kongra, semkahai katonga hili, design sākahai hili, designer akhava leida leira kaji hi athumna hāng jina. Argument akhana kathāda hāngkhala jilaga, Lokiwui rāhāng leida leira. Yang. Ina mi khayumang sāakha, i hi phātopshimli zangra. Yang. Ina shanao akhali phophāmihailaga, nao khuitāmihaiakha, chiwui leiman, chiwui, kathāda hāngni kho, chiwui sāman chi, chiwui penalty chi, ina runra chiwui Lokiwui. Hiva malipaimana kho, hiva masipaimana kho, yang, hiva mangaruipaimana kho, kajiwui, mikumo ithumli mashun makhuiwui, ningchuk sangkhami chi leihaoda, mashoilākla Lokiwui rāhāngla leida leira, kasema akha, Varivara kaji hi leida leira kaji hi, argument chithāda, Varivara lei kho kaji hi, athumwui eina hāng jino. Genesis wui account li ithumna pākhayang chitharan chili, Genesis chapter 1 verse 26 li pākhayang chitharan chili, "Let us make man in our own image." Ithumwui zatkhuida mikumo semsei kaji hi Genesis chapter 1 verse 26 li pākhui samphanga. Varivarana mikumo kala kazing ngalei okathui semkahai sākahai saikorawui thili Varivarana hāngda khalei pā, "It is good." Phālāk haira jide. Nali kasemla, ili kasemla, phālāk haira jida Varivarana semkahai chi. Varivarana nali semthang, ilila semthang hi personality sangmi jino, mashun makhui, mashun makhui ningchuk personality chi sangmilaga, hiva kaphāna, hiva kashina kaji hi ithumli sangmilaga, khamathā ranu, zakshi ranu, choose sākhui khavai chi ithumli sangkhamino. Varivarana mikumoli sangmiya. Kha sāyur vāyurbingliva mashun makhui personality hiva masangmimana. Mikumomangli sangkhamina. Genesis wui account, Genesis chapter 2 verse 16, 17 following li pākhayang chitharan chili, the fall of man, mikumowui kongkhalui. Adam and Eve li Eden yāmguili hailaga, Varivarana ningmikahai chi kaihaoda, Eden yāmguiwui eina Varivarana Adam and Eve li Eden yāmguiwui eina expel sāhaowa jide. Expel sākahai chi ning ngateikhui khavai, repentance, ning ngateikhui khavai vangna da hānga. Chipee, ava confirm sākahaina mei phāvāki kaji hi. Repentance kaho chi chipee vang maleilui jina. Chihon kamaina mikumo ithumlila Varivarawui choice khani mi. Katang makhavai kazingram zangkhavai, or katang makhavai meifa chili, na kachili pamkhavai khala kaji hi choice khani mi. Choice khani mida khaleiwui alungli, na ina kapangkhuiki kajina. Na ina kapangkakhuiwui alung hili, na iwui mirin, khamathā mirin, tharkhamatheng mirin chi ringpai jino. Thuikahai mirin kathāda okthuikhala matheimana yang, thuikahai mirinli kathāda ringhaokhala matheimana, kha aruiva Varivarawui Manglā Kathara china ngasomida, Varivarawui kharinga tui hi eina nawui phasārin manglārinli nourish sāmamānlaga, a purity life, pure, tharmatheng kaji, thāda tharkhamatheng mirin chili ringkhavai ithum sāsa kaji hi hāngkhangaina. Ara ithum thāhaiakha, tharkhamatheng mirin, purity life hi kathāda ringra, ringsa jihaiakhava, kathāda ringra khala kaji hi thāda ina mathang mathang hāngngai. Sexual, purity life in sexual, purity life in drugs. Point khani hi thāda ithum hunthung machukngarumkhavai sāsa. Number one li divine purity. Divine purity hiva Isaiah chapter 6 verse 3 li pākhayang chitharanli, Varivarawui mangli khaleina hiva divine. Divine purity hi ithumli maleimana kha Varivarawui mangli khaleina. Secondly, created in purity. Varivarana ithumli semkahai tharmathenglāk eina sem jino. Genesis chapter 1, verse 31 li pākhayang chitharan chili, kala sākahai saikora chi yanglaga Varena phālāk haira da theiya. Sākahai saikora chi yanglaga Varena phālāk haira da thei. Nali semkahai chitharan chili, ili semkahai chitharan chili, Varivarawui themsā kana semkahai chitharan chili, saikora chi phālāk haira da Varivarana hānga. Varivarana nali semthang, khamathā chi sangkhamina. Varivarana nali semthang, perfect. Mathāsek eina kashunglāk eina ithumli Varivarana semmi. Kala Varivarana ithumli semthang chi inborn values. Mi avali aman saklāk eina value leilāk eina Varivarana sem jina. Ichamchamlāk eina masemmana, kha values akha zanglaga, values bing zanglaga ithumli semmi jina Varivarana. Varivarana mikumo semthang hon chi, God satisfied. Ningyānglāk haowa nali kasem tharan, ili semkatharan Varivarā ningyānglāk haowa. Kala Varivarāwuili ringkaphā chi leiya. Varivarāna ili semthang chi. Psalms 139 verse 14 chili pākhayang chitharan chili, "You are fearfully and wonderfully made." Ithum zakyui ngatei ngatei sālala, nawui khamathā, iwui khamathā ngatei ngatei sāra. Khamathā chi Varivarāna ithumli chiyākha semma. Ara ithumna mirin ringda khaleiwui alungli, kathara mirin, purity of life, purity in life kaji kathara mirinli ringhaosa chitharan chili, practical, ithumwui practical akhala zang jina wa. 2 Corinthians chapter 7 wui verse 1 chili pākhayang chitharan chili, leikashibing, ot saikora hi ithumli ngashitmi haira, chiwui vang eina phasālila manglālila mamakhao ngasakalu, Vareli khangachee eina ngasoda tharlāk eina okthuisa. Varivarāli khangachee eina ithum tharlāk eina okthuisa. Varivarāna hāngda khaleiva, Varivarāwui kharing hāngda khaleiva, phasārinlila manglārinlila mamakhao ngasakalu jida. Tharlāk eina okthuilu kaji hi hānghaida lei. Nextly, ithum hi practice truth. Khamashung kaho hi ithum practice sārali. Tharda ringhaosa chitharan chili, nala ila khamashung hi practice sārali. Nana kapikahai kha nana kapi onthuihaoki kaji, yang. Akha lihai kathāda lithuihaoki kaji. Kha ithum khamashung kaho hi practice sāra. John chapter 8 verse 32 li pākhayang chitharan chili, khamashung china ithumli ningkhān ngasaka yang. Jishu Khrista hi khamashungana kaji hi ina thāda purity in life kaji mirin maram chili ithum hithāda tharmathengla eina ringkhavai Varivarāwui kharinga tuinala hithāda hāngngaida lei kho kaji chi hāngngai jina. Aruihon ithumwui Ukhrulwui context, ithumna ringda khaleiwui alung hili, Ukhrul District Hospital li, arik shainaobingna OST jiakha hilo. Chi tānshaida khalei hi 2900, mi 2900 na tānshaida lei ji. Yang. Thāchi Ukhrulli tānkashai ngatei, kaji kathānava mathei ngazangngaimada Imphalli khangateili tānshailaga kapam lei da hānga. Ari shaida khalei chi ngachai chili mi chiyākhana OST 2900 addiction bingna chi tānshaida khaleina. Kakhaneli, overdose eina thida khalei hi 2022-23 li ina, teokha ina machukyang chi mi shākha lānglaga overdose eina thi. Khangatei kazāt eina maningmana, overdose eina thikahai. Hospital li register sākahai. Register makasāla kachungkhala leisāda leira. Yang, mi shākha lāngda kathi. Ukhrulli shanaobingla, preinaobingla, khayorva hi 400 lāngda lei jikho. Yang, la hiwui customer kachungkha hi mayanglaona jide. Marakhaliva dal kg akha hi, hi einala awui phasā hi ngathāhaowa ji. Ithum Tangkhulwui condition ringda khalei alung chi chithāda ringda khaleina. Khani, first point li sexual purity kaji hili ithumna machukngarumlaga, arui chili ina khararchan, ishi Ukhrul District wui khararchan kahāng chili, ithumwui ari arai shikachinwuila zanghaira, khayorwuila zanghaira, chi honkhamei eina arui ithumwui practical session lila khayorwuina, ithum ari arai nisha shichinlaga kathāda ringda leikhala kaji hi ithum thāda machukngarumkhavai sāsa kaji chi hāngkhangaina. Vareshina da ithum hi 125 years kāhaira kho. Yang, kha ithumwui practical life li ithumna khamachuk chitharan chili, na kachangkhat Vareshilākla? William Pettigrew na khuikahaowa Vareshi chi, chiwui practical life li ithumna ringka maring. Aja ithum Vareshiwui mirin ringda khaleiwui lungli, ithumwui mirinwui shichinda khalei, ithumna sāda khalei saikora hi, Vareshinaova ithum thāda khangachānda kajiwui mirin eina ringda khalei thāda kachungkha thei jina. Romans chapter 3 verse 1 to verse 14, laga First Thessalonians chapter 4 verse 3 and 4. I mapāluike, yang, thāda ina Bible text chi mihaoke. Laga ithum thāda machukngarumkhavai sāsa. Sexual purity. Yang, hiva option maning jina. Sexual purity hiva option maning jiva. It's a requirement. Yang, ichiva requirement kho. Jishu Khristana ithum vang thikhami. Yang, Jishu Khristali khuisangkahaiya mibing ithumwui vanga, ithum vang thimikahai, Jishu Khristana thimikahai chi ithum vang require sā chila, morei kaphungbing ithumna. Ithum ringda khaleiwui alungli, yang, nawui kaphaning chukhamaja, yang, sexual purity hi begins in mind, yang, ithumwui phasāli mahaophok china wo, kha ithumwui ningli haophok china wo, yang, sexual purity va hi. Nana ning eina yaokasang chitharan chili, nana ning eina, yao hithai, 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 ningyā eina yaokasang chitharan chili, nana otsak eina hatkhui ji. Action eina hatkhui ji. Ara nana action eina yaosangkahai, otsak eina yaosangkahai hi, nawui habit ngasāthuihaoki ji wo. Otsak eina yaosangkahai hi nawui habit ngasāthuihaoki ji wo. Kala ithumna habit, ithumwui khangachāna da ithumna yaosangkahai hi nawui achi aring ngasāthuihaoki ji. Mamashungrao. Habit akha sāda nana yaosangkahai hi achi aring ngasāthuihaoki ji. Kala nawui achi ari china khi kapangkhui khala chitharan chili, atazan chi kapangkhui ji wo. Nawui achi ari china atazan chi kapangkhui ji wo. Nana khamathā Jishu Khristali khuikasanga mi sāakha nawui atazan chiva kazingram. Kha nawui otsak nana ringda khaleiwui alungli zammang ari arai shailaga nana shuikhangarui mirin ringkakhava nawui atazan chiva meifa ngasāthuihaoki ji. Ara ina athang hāngla 125 years kashungkahaiwuili khalibingna thāda lichingda khalei habit ngasāthuikahai. Zamkhamangbingna mangchingda khalei chila he, ai, Vareshiva ma zammang phalunga da chiwui mong eina thāda habit ngasāthuihai. Shuikhangaruibing chinala, ai, shuikhangarui hiva thāda ithumwui habit phalunga kaji mong eina thāda habit ngasāthuikahai. Ara ithumwui mirin chili chithāda ringda khalei dala. Chieina sexual purity, ithum hi, ithumwui mirin shimpanwui alungli, mirin yaron ngalā sāda leilakhawui alungli, khamathang kharangwui mirin hiwui alung hili ithum tharda ringda khalei, tharda ringphalungki kaji hi kachiwui eina rākhala chitharan chili, khare point sāda ina hāngngai baba. God is the authority for sexual purity. Varivarāwui eina authority na. Nali khipākhana authority mamimana. Nashāvanala, nashāvānala, amei ngarā, achon ngarā, khipākhanala nali authority mamimana hiva. Varivarāwui eina kharāna. Genesis chapter 2 verse 24, 25 chili pākhayang chitharan chili, chiwui vang eina mayarnaona ava avāli horhaida apreivali ngarumra, kala ani asā akha ngasāhaowa. Kala ala apreivala khanini asamsai eina leisai, kha makhayakmana. Kha makhayakmana da hānghaida leida. Preikhar ngasākahai chitharan chili, preikharwui relationship khalei chitharan chili, physical relationship khalei chitharan chili makhayakngarokluimana. Varivarāwui authority eina rākahaina wo hiva. Kha mayar ngalāwui si jiakha kathāmarao do. Mayarvānala sakchangda suimarao jidala maningla. Ya. Ai, nawui kurta mi kharā taingla nei da suimarao jidala maningla. Shanaovānala, ai, chi mathāsa da arāla sāringmarao jidala. Thāda phaning yangla thāda experience khalei zangla zangsālong thei mahāngkharam ko. Ya, ishi hili experience leira kajibing chiya pāngshi khangkahaila. Kuihon kasangva jihaida. Thākha kuihon kasangvali yangva sir lei ko chi. Kuihon kasangva tarākha pamlei ko. Thā Varivarāwui authority na wo chiva chiva. Nawuili maleimana wo. Matthew chapter 19 verse 4, 5 lila same emphasis chi horchakta sālei jina wo. Ithum mikumo ithumwui mirinli leikashi leilaga shinpan haora chitharan chili, mai kaikhana elope sāsālapaiya, kaikhanava holy marriage khuisālapaiya. Kha elope sāhaisālala, Varivarāli church li ning ngateilaga, kaikhana mashakzārar kajiwui vang eina elope sākahaina da, yang chenthuikahaina dala hānga. Kha Varivarāli ning ngateilaga mirin ringkahai chitharan chili, Varivarāwui authority chi mashak, church li holy marriage makhuisālala, Varivarāna authority mikahai chithāda, preikhar china enjoy sā jina. Yaron ngalālakhawui khamathang khamarang china ithumli maringsak jina. Kha Varivarāwui authority, cho nani preikhar ko, nani ina mikahaiya mirin hili nani thāda ringlaga, nani thāda phasāwui khangarum chi nani enjoy sālu kaji hi Varivarāna khamina. Varivarāwui kharinga tuili hāngkahai thāda, shimpan kahai chitharan chili preivanala, agharala, avāva horhailaga preikhar ngasāthuihaora kaji ithumli hāngkahai chi. Varivarāwui authority eina kharāna kaji hi hāngkhangaina. Kakhaneli, iwui hi kakhane points la khalei haoda chiva chi kathakta tāhaora chang. Kakhaneli, the price of sexual purity, the price of sexual impurity. Khamathang khamarang mirinli ringkahai, makashunglākla mirinli ringkahai, saikora chiwui vang consequences leira da hāngda. 1 Corinthians chapter 6 verse 18 chili pākhayang chitharan chili, khamathang khamarangli mazangalu. Khangatei morei kasā hiya awui phasāli masāzimana, kha khamathang khamarangwui khayon chiya akhalattawui phasāli morei kasāna da hānga. Khamathang khamarang sākahai chitharan chili ithumwui phasā hili sāzahaowa da hānga. 1 Peter chapter 1 verse 16 li hāngla, chili hāngkahai thāda, "Be ye holy, for I am holy." Nathum tharlu, khiwuivang khala jiakha I katharna da hānga. Varivara, ithumwui Varivara hiva, Varivarawui zakyui khuilaga semkahai naongarāna jihaoda, Varivara kathar ngasāhaoda, nana Varivarali shitsanga jiakhava, da iwui kasā Akhava Varivara lei da nana khuilākhava, nawui Varivara chiva kathara kho. Iwui Varivara chiva kathara kho. Chiwui vang eina ithumwui tharphalungra kaji hi hāngngai jina. Ithumna sexual impurity leikahai chitharan chili relationship broken sāhaowa. Yang, ithumli emotions hi leihaowa. Yang, ithumli ningli khamaza kahai chi, ya, ina chi atam chili, ina chitharan chili, ina sākahai morei chi chang, ya, ina chithākahai chi chang, chiwui ningli thāda khama chi leishon kahai. Ina morei masāsāsi kajiya, ina khamathang khamarang otsak chili masāsāsi kajiya chang kajiwui ning chi thāda regret leishon kahai. Kala Varivarana semkahaiya design, Varivarana semkahaiya hili against zatkahai. Ithumna khamathang khamarang shukhangarui mirin ringkahai chitharan chili, Varivarawui ningkhami chili against zatthuikahaina. Hebrew chapter 13 verse 4 li pākhayang chitharan chili, shakazā ot hi khayākakā otna, shakazā pet mamakhao ngasaklu, Varena khamathang khamarangbingli, kala phokaphābingli bichar sārara da hānga. Hebrew 13:4 chili phokaphābingli bichar sārara da hānga. Khamathang khamarangbingli, kala phokaphābingli bichar sārara da hānga. Shakazā pet mamakhao ngasakalu da hāngda. Pet chi tharzari eina hailaga, bedsheet khamathā, kambor khamathā, pillow khamathā, bed chila tik eina semlaga mathāsek eina hailu kajiva maningmana. Kha nawui manglārinwui, kala nawui yaron ngalāwui phasārin chi tharda hailaga mamakhao ngasakalu da Varivarana hāngda khaleina. Ithumna sexual impurity makhalei, impurity leikahai chitharan chili Varivarana bichar sāra da hāngkho. Hebrew chapter 13 verse 4 li ithumna chithāda kapā, arui ithum pākhuihaira. Yang, Varivarana bichar sāra jikho. Kakathumali, God's boundary for sexual purity. Varivarana boundary khaimi jino. Na ningkhān eina masāpai ji. I ningkhān eina masāpai ji. Kha Varivarana ningkhān eina, kha Varivarana boundary sāmi jino. Sex and marriage go together. Yang? Sex and marriage go together. Preikhar sālaga thāda phasā khangaso kala shakzālaga mirin ringvā hi ngarumda zatda jiwo. It is an expression of long life commitment. Preikhar ngasālaga mirin ringrumki kaji, yang, saikora hiva long life commitment na ji. Aya ithum ngasotai, ithum ngasolaga khararchan sākhangarok khongnainaowui mi akhawui khararchan hāng chieina, shanao akha hi, ai, kha mahāngke, kha aramli zā chieina, naophungla zatsā chithei jino. Chieina ithum ngasokta ishi, ngasoktabing china, as, mipa hi shakzāhaora da shimkhur katongkhana theikzakzak hailaga khangateili phatuikahai diya da hāngrāsā jidala. Shakzāhaora da ngarān kazakzak hao, shimkhurnala theikzakzak hao, yang, kha leishida leishikhava long life commitment wui vangna wo. Nana, Varivarana ithumli mikahaiva, cho, preikhar sālaga mirin ringlu, Kala na ningli phasāwui khangaso sālaga mirin ringlu kaji hiva 100% na wo. 99 na maninglu ji, 100% sāki kajipa jiva. Laga mirin ringda khalei hi, Varivarana ithumli sex kala marriage mirin ringmida khalei hiva, Varivarana ithumli privilege khamina wo. Hi Varivarawui privilege na wo. Ithum phasāwui khangarum, yang. Apre kharāsāhaoda, futikahai yaron ngalā khuikahai, phasāwui khangarum sāda khalei hiva, two person joining together. Mi khani hi ngarumda join sā ji, yang. Two spirit, manglāla khani kaji, kala phasāla khani kaji, yang. Kala hi 100% ina iwui mirin peida ali ngasora, ina iwui mirin peida ali iwui khavā nao sāra kajipali 100% milaga mirin kharing mi jiwo. Hi Varivarana ithumli hiwui boundaries hi ithumli Varivarana chithāda mi jiwo. Exodus chapter 20, verse 14 li pākhayang chitharan chili, "Thou shalt not commit adulteries." Phophā shāra da kapihaida lei. Yang, mashakzāranglaga, mangakumranglaga, phokaphā mirin chili maringhaisa. Varivarana boundary set sākazak kahai chi, nala ila enjoy sāsa. Varivarana mikahaiya, nali Varivarana mikahai chi, yang, long life, lifetime ithum enjoy sāki kajina. Yaron ngalālagawui khamathang khamarang chieina ithum maringhaiasa. Chipa chieina ithumwui Varivarana set sākahai boundaries chi ithum makāngasakhaisa hi hāngkhangaina. How to nurture sexual impurity, yeah? Or, sorry, how to nurture sexual purity. Ithum sexual purity mirin ringda khaleili ithumna kathāda tharpaira, ithumna kathāda sāpaira khala kaji hi ina thāda, hunkha ina thāda hi machungru, hāngngailuishita. Control your mind. Nawui ning chi control sālu kaji hi hāngngai jina wo. Kha akhali ithum conference akhali vā chieina khararnaona, ringda leifi, a hi almost 80 plus na. Yang, kazingkum khani kathumwui mamangli na. Thāda khararchan sāngaroklaga, as, ara, amik hila ngazanhaoda, spec masangkhava, Bible hila mapāpaithura wo. Ana kahāngpa chi yang, as, Bible hila mapāpaithura spec sanghaoda. Kha, ngalānaobing rāra lei jiakhava spec masanglala, shenglāk eina thei chi. Ngalānaobing rāda rālei spec masanglala, shenglāk eina thei chi. Control your mind, ithumwui ningli khaleina wo hi. Chieina ithumwui manglārinli, ithumwui sexual purity hi ithum nurture sāsa kaji chitharan chili, control your mind. Ithumwui ning hi control sāphalungra. Yang, kakhaneli, flee from the lust. Khamathang khamarang chieina yamlu. Khamathang khamarang chieina yamlu. Varivarana ngasomida leilakha eina tangda, Varivarawui protection chi leida leilakha eina tangda, nana khamathang khamarangwui eina yamki kajina, yamshapki kajina. Kha Varivarawui protection, Varivarawui eina maleithura jiakhava, na chiwui eina mayamshokrarlākmara kaji hi hāngngailuishit ko. Fill your mind with good. Khamathā chi nawui ningli pemngasaklu. Kha ithumna khamathā chi kathāda pemngasakra khala kaji tharan chili, replace your thoughts. Yang, nawui worldly thoughts, nana okathuiwui ningchuk eina machukda khalei chi, replace sālaga Varivarawui kharinga tui eina replace sālu kaji hāngngaiya. Varivarawui kharinga tui, meditate ithum. Anytime, anywhere zatlala ithum meditate sāpailaga va, ithum machuk khamazat chili Varivarawui ning chi sanglu da hāngngai. Seek accountability. Ina ringda khaleiwui lungli, yaron ngalā sāda leilakha mirinwui purity hi i account mishapra kha mamishapra khala. Varivarana ithumli mikahai mirin hi Varivarawui vang i accountable sā kha masāra khala chang. Varivarawuili i account sāra kha masāra khala chang kaji hi thāda machukngasakngai jina wo. Ina sāda khalei, ina ringda khalei otsak hi accountable sā kha masā khala chang kaji, kachichā khalattala machukngasakngai jina. Spiritual discipline li, pray for strength. Seihā sālu, yang pangshap sam, Varivarawui pangshap chi ngarumsangmi kahai. Regular prayer for God's strength. Thang kachida ithum, thang kachida mirinli, atam kachida ithum Varivarawui pangshap chi samphang khavai, seihā sālaga, kasui chi resist, ithum resist sākhavai sāsa kaji hi hāngkhangaina. Bible mapāthura jiakhava, khangui khalangla ithum matheisāmara ko. Kachili ngui, kachili lang khala kachila matheisāmara chang. Kachungana, lawyer bing khangateibing Ojā Ungazan A. Shishak athum ana hāngkahai, ithumwui Bible hi 60% law okathui semda khalei 60% va Bible hiwui eina hili zangserra jiwo. Ithum Bible kapā hi darkar sā jina. Atam akhali, iwui shimli prayer seihā kasānaona da, mi akha rālaga, ili seihā rāsāmira da rā jina. Ojā, na si COVID-19 vaccine makāphaira khala jina, makāpranga da hāngsi. Phānaira ojā, COVID-19 hi Antichrist wui number ko, 666 ko, makakap chi phānaira da hāng jina. Chieina ina, pamsanglu, pamsanglu da ina hānglaga, a hili samkaphang chi hoikahaina. Khangateili vāki jida leira, kha iwuili nguida rāzanghai. Ina kharar milaga chihokahaina. Pamsanglu. Antichrist wui number na nali kapāna hāng, na Bible mapā, na seihā masā, laga nashiwui prayer, nashiwui prayer group chi khini da ina matik chākharlaga ina seihā sāmilaga. Cho, Bible mapākha, nathum hithāda miwui shim shimli zanglaga seihā masāzatlu da ina hāng. COVID-19 vaccine makakap chi, kakapkahai chi Antichrist number na da kali zangda mazanglakhava, Antichrist na mungki kaji atamla marārang ji. Yang, rapture la masamphangrang ji. Bible mapākhava, nali khangateina rāhānglala, na shitsang thuihaoki jidala. Bible mapālāklaga, ai, haokaphokli Varivara maleimana da zangda, na mi khangateina hāngsi je, oh, Varivara maleimana jida shitsanghaoki jidala. Bible is the heavenly laws for earthly living. Bible is the heavenly laws for earthly living chi hi mamalaingasakngaimana. Confess and repent. Yang, sāyonkahai, sālāngkahai chi ni ngateida Varivarawuili latunglu chi hi hāngngai. If you fail to confess, yang, nana ning mangateilākthura jihaiakhava, sāyon sānghai, sālāngkahai chiwui vang ning mangateilākthura jihaiakhava, na huikhami masamphangluiki kaji. Mirin katang makhavai chi nawui vang mangasāluiki, kazingram chi nawui vang, iwui vang mangasāluiki kaji. Kha confess, repent, ning ngateilu jiakhava, shāmdada ai cho, yonhaira cho, as, nala chi pheomihaolu kajipa maningda. Kha a sincere confession hi darkar sā jina. Ningyāng wuklung thongchaoda, nawui ning chili U-turn khuilaga, Varivara, i yonhaira kho, ili kha pheomilu kajiwui sincere confession, U-turn kakhui hi darkar sā jina. Sex, purity of life in sexual wui conclusion li ina hithāda hāngngai. Sexual purity is about choosing to honor God with your body. Yang? It is about realization. Yang? Realize kasā. Ya, iwui phasā hiva, iwui maningmala mo. Kha iwui phasā hiva, Varivarawuila mo. Ina phasā ringda khalei hi eina, Varivarali miki kajila mo. Iwui phasā hiva, it belongs to God. Varivarali belong sāya, hiva Varivarawuila mo kaji hi. Ya, Varivarana ili hunkha atam khamili, iwui phasā hiva ina take care khuira. Ya, ina take care. Iwui caretaker, iwui phasāwui caretaker chiva ina. Thangkha mathangkha ina Varivarali account mira kaji hi realize kasā hi darkar sā jina. Kakhaneli understanding, phap katā kahui darkar sāya. Iwui phasā hiva Varivarawui dwelling place, Varivara pamkhavaina kaji hi. Yang, Manglā Katharana ringkhavaina, Manglā Katharana ringlaga iwui mirin hi okthuikhavaina kajiwui understanding kaji, understanding hi darkar sāya. Kakathumali, a daily decision. Thangkachidawui mirinli ithumna decision khuiki kajiya. Thangkachidawui mirinli ithumwui phasā hi Varivarali surrender kasā. Varivarana khuisangkapaiya, holy acceptable sākapai, kala Varivarana ningyāng ungkapaiya phasā ngasāki kaji, Varivarali daily surrender kasā phasā ngasāphungki kaji. Khamateli, it's a giving. Khamina, ithumwui entire body, soul, spirit completely belongs to God. Kha hi Varivarawui glorify sākhavaina. Varivarawui ming tekmatekhavaina. Ya? Varivarawui ming tekmatekhavai kho. Achi ina thāda machukla sermon, ina message hi prepare sāmānlaga ina machuk jide. Tangkhul ngaleili ithum Ukhrul district mangli 400 prostitute lei jiakha, yang, chila ngalānaola zangsāra kho, yang, kha preinaola zang jine. khararchan kashāli, NGO sākhana ili khangā atam chili, ya, preinaola zang jina, ya, chieina ina machuklaga lairik kathemla mashokthura, IAS la mashokthura, IPS la mashokthura, zingkum shirākha chang, MBBS doctor hardly, engineer doctor hardly shokdalei, ya, engineer kathā hi hardly shokdalei, thāda ina machuklaga, thāda ina mili shuingri zatzat hailaga, ina mirin rasa kapangkhui chitharan chili, ina pharākhanao khi kaji chi, kathemmanao pharākhuishaprala. Ya. Ina kathemmanao IAS nao pharākhuishaprala, IPS nao pharākhuishaprala, doctor, engineer nao pharākhuishaprala kaji thāda machukngasak jina. Practical life li, nawuilila shokpai, iwuilila shokpai wo. Mirinva thāda ina shuingri zatzatlaga, ngateihāng eina mirin ringlaga, pheotāda, abortion sāla, phangā tharuk shishailaga mirin shimpan kahai chitharan chili, Varivarāwui naona da ina kashunglāk eina nganao kakā chi samphangshaprala kaji thāda machuk jina. Varivarāna ithumli saklāk eina hānghai baba. Kathemmanao iwui eina shokranu jiakhava, thangkhameinao iwui shok eina shokranu jiakhava, Varivarāwuili lei kho, khangateiwuili maleimana. Ina shuingri zatlaga, ina ngarik zatlaga, ina phophā zatlaga, chili maleimana. Kha Varivarāli, Varivarā, nana khamina, iwui mirinla, iwui phasāla, iwui manglāla, nana miya. Nana tharmathenglāk eina kasemna, Varivarā nawuina, nawui atam chi khiwuivangkhala da, nawui mirin rasa vangla seihā sāphoklu ji hāngngai jina. Leikashi leikahai kaphā haira. Varivarā, ini leishida lei kho. Hipa hi ini ungshungka, mirin rasa ini sālāka. Iniwuili ups and downs kachungkhala leisāra. Kha thāsālala Varivarā, thāda ini ungshungka dala seihāla sāpai. Varivarā, ini leishida khalei nawui yar maningna jiakhava, khamathang khamarang mirin chi maring, masamphangrang kahai tangda, Varivarā inili tāngasaklu dala seihā sāpai. Khamashunga, khakashunga shimpan chi ngasāngasakngai. Aja Tangkhulli mi kachungkha phathuivālaga, kathumshi matuishida phathuikahai chi khiwuivang do? Varivarā makazang vang de. Ngalā kathum matuishi khuilaga pāngkahai, preiva pāngkahai khiwuivang do? Varivarā makazang vang de. Ithumwui yaron ngalāwui sexual purity makathar vang eina rākashok. Varivarāna authority na, Varivarāna design sākahaina, ya. Varivarāna ithumli nurture sāngasakkhavai, Varivarāwui kharinga tui, ithumwui kaphaning chi khamazali ithumli Varivarāna thangmeida worla sangmida lei. Ithum purity in sexual hi tharlāk eina haikhavai sāsa kaji chi hāngkhangaina. First point. Kakhane point li, drugs. Drugs jiakha khi marao do? Athang chi ithum discussion sāngarokna, drugs, khi, purity of life in drugs hi, drugs hi Tangkhul tui eina kathāda hāngni khala hāngchi, nisha. Chini ka. Khi achei arei chini ka, kathāni khala kha drugs kaji maramli. Khararchan hāngkina ina. Masāngranga, kachāng akha mamangli. I Viewland wui eina shangra da shang chieina, phungrei tangwui eina. Ngalānao hotā rāsā jina wo. As, ngalā khamathā chi, ili hānglu chi chi perfect na jira ve. Ngalā khamathā kapai maningna. Thāda phone kachar sang yang, jeans kacharla zangakha thāda charshina eina phone, long pant chi charshi eina thāda sang jeans la. Laga awui phone la sneaker la. Khamathā hi tongla thāda sā jina wo. Thāda ila shanglaga, as, arashva jang lam thālei dia da. Thāda shangla thā chieina. Distance matāluimana hi eina hi mangāli pamda khaleibing hi rankhare. A hi alungthungli step khuilaga sāchan jiakha khila hithāda khanukla khamorli heizanghaina. Awui ngalā khamathā chi flop. Atam mathālui jidala. Hāngda khalei pava, aja ngalā mathā hi zakshi pa chi question pa maning kho. Kha Varivarānala nalila ilila mathāsek eina sem jina wo. Kha ara, nana talabwui vang, rāja khaini chiwui vang thāda ina example sāda kahāngna yang. Kha ara ithumna nisha shikachin hi mangā hi eina, nawui shimkhur, nawui family thāda machukyangla. Thāda machukyanglu. Family chi kathā khalei chi chi. A broken family, yang. A broken family ngasāthuikahai dala. Nisha khaleiwui vang eina, ithumwui society hi destroy sākahai, yang. Thāda sheikhut kahai. An masemkhuiluipaiki kaji mong thāda okthuihaidala. Nisha chiwui vang eina, na kazingram zangkhavaiwui destiny mida khalei chila, na kazingram mazangluiki jihaidala, i kazingram mazangluiki jihaidala, nisha shikachin vang eina chieina. Yang, kala hi families mang maningmana, iwui families hi broken family sākahai maning, chimang maningmana, katamnaobingli eina tangdala. Professional sālāk eina ot sāzatda khaleibing chieinala, nisha hinala thāda shoingasak kaji. Thang kachida church kaching kachibing chilila, nisha hinala thāda athumli shoingasak kajina. Thāda nisha hi chi akha sāzakshi jina, ithumli. Yang, nisha chi shikachin chieina, nishawui rao ngasāthuihaina ithum. Mamashungrao do. Na khipāwui rao sāsi khala jiakha, ai khipāwui rao masāmana jira de, nali question sāsi kaja. Yang. Kha, iva zamwui rao sā jina da ve. Iva number 4 wui rao sā ji. Poppy wui rao sā ji. Mei kajiwui rao sā ji. Khainiwui rao sā ji. Rajawui khai, raja kashaiwui rao sā ji. Ina marakhali iwui shimli, rākabing raja khaini, thāda talab kathā shaila khanganamshida kha, marākapai mara din khamlang, ngashan sālaga hāng jide. Nextly, hi shaila rāka kachang da hāng chieina kachikathābingna marakhali, khamong eina tanghailei jila. Vareshinao ithum katonga hi aja eina unglaga, shim unglaga, kachichā ramwui local church li, kachichā ramwui shimli, zam khamangbing, yang, ari arai shikachinbing, mei kaji kashaibing, raja khaini kashaibing, sāchan kashaibing, iwui shimli marāpai mara da ungthā sārasi jiakha thāra. Na masāshapmara. A sāshapra jibing chi pāng khangasta. Aita ishi NTNP mi 200, 300 kanai kha, kharā hili khipākha mazang jila je. Sā, chi sāsi kaji nali sāzatnao kaji kha. Kha iwui ningliva. Chithāhaosi kaja. Arui hiwuilila. Tobacco free zone da sāngai leide. Yang, hiwui ground hiwui lemchang hili. Kha mei kaji kashai thei jina. Talab shai kazat thei jina. Zam anganam teokha nganamla kazatla thei jina. Tobacco free zone da thāsangkahai da lei jili. Shimli ithumna khachichāli ungthāhaosi kaji example sāda jiko. Ithum gospel share kasāla honthei. Practical sālāk eina ithumna. Yang, Vareshi akhawui mirin ringda khaleiwui alungli. Chieina, ara ithumna ari arai shikachin chitharan chili, nisha shikachin china, khi sākhala chitharan chili. Hina ithumwui, arui Varivarāwui khorumshim temple, yang, temple of God hi destroy sā jina. Varivarāna ithumli mikahai ithumwui, i, chimlaiya de. Your body is the temple of Holy God, yang. Nawui phasā chi Varivarāwui temple na, Varivarāwui pamkhavaina kaji chi, ithumli Varivarāna, ithumli Varivarāwui kharinga tuili hānghai jina. Ithumwui phasā hi, ithumwui maning chi. Athang hānghaola yang, kha ithumwui phasā hi Varivarāwuina. Varivarāwui phasā mikahai, Varivarāna mikahai phasā hili khiwui eina ithumna abuse sāda khalei do. Ari arai eina ithumna khiwui eina abuse sā chi. Ithumwui phasā hi Varivarāwui vangna, for His glory only. Yang. Arui hili purpose in life, ithumwui theme hili. Ithumwui purpose chi khi do. Nana Vareshi sāwui purpose chi khi. Aja camp hili kharao khi, iramnaobingva sports sāzangra da kharamrao jila. A iram kha mahāngrina. Kha iramva sports sāzangra da kharamrao jila. Ada ina kateokha ngashan kha mi hi machung jina. Yang, shanao kathuma active sālāk eina zatda khalei thei jina ina. Yang. Kha nawui purpose. Aja camp hiwui purpose va khikhala chitharan chili. Ithum akha eina akha Vareshi mirinli katom ngaroklaga, huikhami mirin chi samphanglaga, kazingram zangroksa, kazingram vāsa. Ithum katonga kazingram zangkhavai sāsa kajina. Na Vareshi kasāwui vang, i Vareshi kasāwui vang, kazingram zangsa kajiwui purpose na. Purpose in life, Varivarāna Colossians 1:16 li phākhayang chitharan chili, "For him by everything was created and for him alone," jide. Awui vang sāra jide. Ana kasem katonga hi awui vangna, kala awui vang manga jide. Nawuila mazangluimana, iwuila mazangluimana. Kha aja ithumna phasā mirinli abuse sā chi. Varivarāna ithumli. Yang. Ina ari kapkasang hi, iwui athing nirili ina ari kapkasang hi 15 minutes, 20 minutes, 1 hour, thāda ringkaphā mi jidala. Yang. Chiwui thiliva, thāda nawui phasā chotkhangai chotki kaji. Kala nana chi masālui jiakhava, na hi chotngai, chothao chieina, thāda morei china nali morei sāngasaklui, sāngasaklui, sāngasaklui jilaga nawui mirin chi thāda mai vāshimānthui kahai da chi. Varena ithumli mida khalei pheisāna, ithum abuse masāsa chi chi hāngngaina. Thāda ithum steward na, Varena ithumli mida khalei, nei, na mayonlu. Yang, ina mikahai na, i pheisā hi, na Wilson na mayonlu da ili thāda Varena khamina. Kha, ithumna nisha shikachin chieina, ithum pheisā hi shimānngasakda khaleina. Nisha shikachin hi eina, ithumwui ning, kala ithumwui manglā, ithumwui spirit hi ngazan sāngaiya ji. Romans chapter 12, verse 1 and 2. I mapānimara ko. Yang, Romans chapter 12, verse 1 and 2 chili, pākhayang chitharan chili, nisha hina ithumwui ning, kala ithumwui manglārin, kala ithumwui manglā hi ngazan sāka da hānga. Nisha shikachin hi eina destruction hi khuirāya da hānga. Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Nisha shikachin hi eina ithumwui pheisā hi destruction hi khuirāya da hānga. Samkhamangbing, ari arai shikachinbingli bichar hi mathāda masātheimana jiwo, decision making hi mathāda makhuitheimana jiwo. Proverbs chapter 20, verse 1. Yang. Proverbs chapter 20, verse 1. Ari arai shikachin, nisha shikachinbing hi athumwui mirinli decision making hi makhuitheimana ji. Bible li hānga. Nisha shikachin hi eina ithumwui spiritual growth hi maleimana ji. Ithumwui manglārin reikasang hi maleimana ji. Nisha hina manglārin mareisangngasakmana da hānga. Nisha shikachin hi eina manglārin reisangkhavaiwui khamong chi shunghaowa ji. Nisha shikachin hina manglārinwui reisangkhavai khamong chi shungkahaina. Na nisha shikachin eina yaruilila mazangluimara, church la makhangaimara, khim vālu jilala mavāngaimara, seihā sālu jilala masāngaimara, Bible pālu jilala mapāngailuimara, spiritual growth wui bondage chi thāda leikahaina ji. Manglārinli nisha shikachin chieina. Addiction, nisha hi is a form of slavery. Yang, rao kathāna jiwo. Kachikathāna nali control sākahai chitharan chili, na chiwui slavery ngasāhaowa da hānga. Yang, nali khina control sāda lei do? Kachikathāna khina nali control sālākda lei do nawui mirin chi, na chiwui control ngasāthuihaowa da hānga. Nisha shikachinbingli, nisha shikachinbing hina, yang, awui destiny chi, ya, Varena semkahaiva, na kazingram zangkhavai ina semhaira kho, da nali Varena mikahai destiny chi, nana likhuithuihaowa ji, lithuihaowa ji. Lihailaga na, nawui mirin huikhami masamphangkhava, nana Varena mikahaiya, katang makhavai kazingram chiliva mazangluimara, mazangpailuimana da hānga. Aja ithumwui mirin ringda khaleiwui alungli, Ukhrulli khali kasā chungda khalei khiwui vang do? Khali kasā hi khipāmeina sā? Iwui mirin hi malilākranga kaji mazangsāra? Ithum malihaira. Nganuilaga hengar shaingai naida chang. Ishāvā eina ishānili lupā 10 likhuilaga hengar vāshaithuikahai. Ishāvā eina ishāna phāphāla masamphangda kachāng haowa chili, rātheirā sānao jila. Ina nei ji ji. Hengar khuirāpāshina, hengar rālo shai jida, chili theikahaila ji. Addiction. Nana addict sākahai. Zamwui, mei kachiwui, kwawui. Yang, nana addict sākahai, na chiwui idol worshipper ngasāthuihaowa ji. You become a idol worshipper. Ithum hi mayarmali makhorumna kajina da, Tangkhulnaobing. Kha mayarmali makhorumsālala, zamli khokharum, ari araili khokharum, mei kachili khokharum, mi kachungkha leilakhava. Ukhrul, Hunphun Kharasom Junction to Hungpung, Dungrei Junction chi, no smoking zone area thāhaosi kaji ha. Tangkhulnao ye kathā sāni liang. bazarli mei kaji kashei zatbing, Goa shaimanakha, hungping eina mashoktābing, majoram machoktābing chi kathā sāni khala. Mei kaji kasheibing hi, kaphāla lei jikho. Fanala mamkei ji. Mei kaji sheiakha, khalila marāmani ji. Mamashungmarao. Kachangkhatna, fanala mamkeimani ji. Khalila marāmani ji, mei kaji kasheibing ji. Maram chi ina hāngga. Ara mei kaji hi marnada sheihaomo. Chieina ngayā kapilila makhāthai jiwo. Da makhā chieina khalibingla, oh, ashem piranglo mo makhā leifui da khalila marāmani jiwo. Ara mei kaji sheilaga ara ngazan sanghao phasā hi. Thakta sāraida, khamsui singphokhaida, fanala marāmkei thuila, ai, thing singda leida. Mamashungmarao. Mashung sālapai da, iya mashung sālapai da khuiko. Atam tarāda lei. Ara ithum drugs wui eina, nishāwui eina ithumna freedom samphangki kaji. Yang, ithumna shichinda khalei katonga hi, yang, ithum khalattawui phasāli ithumna abuse kasāna. Ithumna shichinda khalei katonga hi, ithumna shichinda khalei chiwui rao ngasāthui kahaina. Yang, ithum katongkhana shichinda khalei ari arai katonga hi, nana regular sālāk eina shikachin chitharan chili, you become an idol worshipper. Yang, ithumna meow masemkhuila makhurum sālapai. Kha ina shichinda khalei, ina mangda khalei, shaida khalei, nishā katonga hina na chiwui idol worshipper ngasāthui kahaina. Nawui idol chi khikhala, idol semkhui chi khikhala jila zam khaini. Yang, ari arai hina nawui idol worshipper ngasāthui kahaina. Varena ithumli mikahaiva, "Be ye holy, for I am holy." First Peter chapter 1 verse 16 hāngda khalei pa chi. Iva kathara kho, nathum tharphalungki jikho da hāngda khalei pa chi, thāda remind sāluishinngai jino. Ari arai shikachinla zangsāra kho, zamkhamangbingla zangsāra kho, nishā shikachinbingla zangsāra kho, aja camp hilila, yang, kaikhava sports li ningsangnaida football ngareoki jina da ari arai shikachinla pamsāra. Arui hili makharāla zangsāra kho, kha Varewui khamashung khangarong chiva, ithumna morei sāsālaga kazingram mazangpaimana. Moreili ngareoreolaga, moreili ngareo tharai nganaolaga, moreili ngaleo kafulaga kazingram mazangpaimana. Jishu Khristali khuikasang mangā chimang eina zangpai. Yang, na nishā shikachinna mi ngasālapaiya, ari arai shikachinna mi ngasālapaiya, mirin chi ngakhaikhang eina kharinga ngasālapaiya. Kha Varena hāngkahai, Varena hāngda khalei pava, nali mida khalei phasā chi nawui maningmana. Kha ina caretaker akha sākhangasakna nali, na care khuilu ina mida khalei phasā chi. Iva nali kasema kho. Ya. Iva kathara kho, chieina nala tharphalungki jikho. Nali kasem chi iwui zakyui khuilaga semkahai kho, chieina nala tharphalungki jikho kaji hi Varewui kharing tuina kahāngna wo. Ara ina, ithumna khi kathāda nishā hiwui eina, ithum ari arai hiwui eina, ina free sālaga accountable, Vareli accountable sāpaira khala kaji chi, ithum sāpaira khala kaji hi ina thāda point akha khani hāngngai. Only walk in the Spirit of God, not the flesh. Galatians 5:16. Galatians chapter 5 verse 16. Thang kachida mirinli Vareli submit kasā, Manglā Katharawui ngasokhami chi samphangkhavai, thang kachida mirinli Vareli submit kasā hi darkar sai. Kakhaneli, renew your environment and relationship. Renew your environment and relationship. Ara nawui environment, nana reida environment kathāda ringsā? Yang, nawui environment, nana ngasoda khalei ngasotnaobing chi kachikathā khala kaji chi na machuklaga, ya, ina hi ngasoda khalei hi maphāthurana, thākha i pa hi thāhaokana da nawui mirinli nana ngacheikakhui, nawui environment chi yanglaga nana ngacheiki kaji. Nawui relationship, ngasotnao kathar hi nana build up darkar kasā. Build up kasā hi darkar kasā. First Corinthians chapter 15, verse 33. Nawui company chi mamathāthura jiakhava, na khamathā character build up masāki kajina. Nana ngasoda khalei ngasotnao chi zakkashi sāhaiakhava, nala ngasotnao chi zakkashi sāthuihaoki kaji. Renew your environment and relationship kaji hi kakhane sāda hāngngai. Kakathumali, be planted in the Bible. Varivarāwui kharinga tui chili angayung sāzatkhuilaga rarkasanga mi avāva ngasākhavai. Hebrews chapter 10, verse 25. Spiritual fellowship, manglārinwui khangarum, ithum church wui, society wui, youth society na marak marakli, ramli, manglārinwui khangarum, church li manglārin khangarum hina, mawui manglārin hi strengthen sā ji, rarsang ngasakki kaji. Seek counseling and discipleship. Seek counseling and discipleship. Proverbs chapter 11, verse 14. Proverbs chapter 11, verse 14. Nisha hiwui eina kathāda kānshoksi khala chang, i ngasāmngai kathāda si khala chang da, namang struggle sālaga masārar akhava, na counseling darkar sāi. Discipleship camp kazang darkar sāi. Mirin ringkahai chitharan chili, na ari arai shailaga, na tokhailaga mirin ringkahai chitharan chili, nawui spiritual growth wui vang, na counseling, nawui discipleship camp, na kazat hi darkar sāi, chi hāngngai chi. Ithumwui mirin ringda khaleivā longli, Varivarāwui khamashung khangarong chi theikahai chitharan chili, Varivarā makhamashungana, khangui maleimana da theikahai chitharan chili, Varivarāli follow sākahai chitharan chili, nali ningkhān ngasakra. Varivarāli kazang mirin ringkahai chitharan chili, ringphai. Kachot kachāng kachungkha samphanglala, mirin hi Varivarāna singmihai akhava thāda ringphai. Iwui testimony kateonao hānglaga tanghaokana. Hili kupsanghaoka. Hina inspire sāpai kha sāranu, masāpai kha masāranu, chiva kachichāwui wuklungli thāda khuisangmilu kaji chi hāngngai yang. Vareshi shimkhurli rāzang kho. Yang. Kha thāda ari arai shichinlaga okthui kava maningmana chang. Kha thāda Vareshina da thāda just ichamcham main thāda okthuira jina wa. Yang. Shimkhurla chamlāka, lanla maleimana, shim luila makhalei mina iva. Shimla masāhaimana, ngarā luila maleimana. Thāda akang luina akha leisāra, thingkham luila maleimana. Thāda chamlāk kahai mirin okthui jina wa. Thāda i chamhaowa chiwui vang eina i thāda ning mateohao jina wa. Mirin chi thāda ringkahai. Kha iwui mirin hi khilāk khala chang, da iwui mirin hi thāda machuklaga 1995 li, January date 8 li ina Jishu Khristali khuikasang samphangda. Chili, "Come, let us reason together," yang Isaiah wui Bible text chi theme sālaga, thāda Varivarāna hoda khalei chi thāda machukngarumsa da ili hohai akhava, thāda i mi Varivarānali iwui mirin hi misanghaoga da i 1995 li. Class 9 li tamsāya. Chi 1995 January li. Kathā sālala iwui mirin chi thāda Varivarāli misanghailaga, ringda khaleiva longli. 1995 class 9 li katam chi fail sāluikahaina wo. Lairik hi ningsangda mapānluimada chang. Chieina lairik themki kaji mi maningmana da. Chieina ngasotnaobingna thāda hāng. As na matric pass sālala nava Imphal lam tārarmara, da ili hāng jina. No problem. Yang. Na chithāhailaga 1998 li matric thāhao. Matric hi thāhai chili 2000 PU exam, 10+2 exam kuphailaga, as result shokhailala, ithum ayarli lairik vātamthuihaora, nava Imphal lam tātheiki kaji Ukhrulli pamki kajina da, ngasotnaobingna thāda hāng jina wo. Ai, khikha mathāmana da ina thāda Varivarāli seihā sāi. Varivarāli seihā sālaga 2000 wui June kachāngli i Bangalore li katā samphang jina wo. Bangalore li tālaga Biren li iwui master kupsanglaga i Bangalore li 17 years pam jina wo. Yang, thāda ngalāngla kateokhala kaphei yangsane da langlangla kaphei, hivākla thāda ministry zatung zatvāla kasā. Ngasotnaobingna thāda hāngkahai chi thāda ina recollect sālaga thāda Varivarāna thāda khamong shomi ji. Thāda India wui cities bing thāda khangatei khangalilila yaokathuila samphangngasak ji. Thāda ina thang hāngla, iwuili khamathā maleimana kho, kakashungla maleimana kho. Kha hili rāda khalei hi Varivarāwui lukhamashan eina kharāna wo. I thāda camp kachungkha vākhavai da i hi prepare la masā jina wo. Kha ishipava phasā maringphānāmada marakhali ya, Varivarāna camp la mavākana i, thāda ishipavala khananghaoda i zatkahai chitharan chila amangla chotdana, thāda kapamga da thāda seihā sālala, cho hili camp lei kho, seivāhaosana da rākahova atamla rāsā ji. Kha ipreivali naothālaga ina camp zatkashap hi khiwuivang khala chitharan chili, Varivarāwui lumashan khami samkaphang china no. Ina seihā sāching kaji chi, Varivarā nana lumashanmiakha, preikhare nina struggle sāda khalei mirin hi einala, okkapai mirin chila sangmilu kaji Varivarāli seihā sā jina. Thāda ina hili nganingda khaleiva hiva, Jishuli khuikasanga mirin china ko. Yang, chamlāk kahai shimkhurna, Bangalore matāngyaopaimana, yang, mirin chi flight tongkhuikashapa mila maningmana, India wui metropolitan cities li teothuikashapa mila maningmana. Kha Varivarānala thāda, nala ne teokha tamkhuilu, ina nali thāda semhaoke, ina nali thāda shichinhaoke ne. Yang, na ili otram teokha ngathāhaolu ne, ili otram ngathālu da, Varivarāna ili thāda semkhuilaga, ili thāda shichinlaga ana otram ngathā ngasak jina. Chieina leikashiya, i katoi zarvāngarā. Aja ithum mirin mida khalei hi, the purpose of life hi, Varivarāna ithumli, Varivarāwui vangna, khangatei khikha maningmana. Mai okathuili okthuida leilaga ithum, kachichāwui sāran vāran, kachichāwui mirin ringkhavai chiva sāphalungra dala. Kha china khamataiya pa maningla, kha Varivarāna mida khalei mirin pa chi, Varivarāna mikahai chitharan chili, Varivarāli mikahai chitharan chili, nawui mirin Varivarāli misangkahai chitharan chili, Varivarāna nali, nana ot sāda khalei chila mathang mathang hi ungshung ngasakra wo. Varivarāna lumashanmira kaji hi hāngngai jina. Ithumli Varivarāna mikahai mirin hi tharda haisa. Ithumli Varivarāna mikahai phasā hi tharda haisa. Ithumli Varivarāna mikahaiya ningchuk hi ithum tharda haisa. Ithumli Varivarāna mikahaiya phasā manglā hi Varivarāwui vang tharmathenglāk eina, kashunglāk eina chigatkhavaila sāsa kaji hi khanaowa sāda hi hāngla tanghaowe. Ithum saikorali Varivarāna somiranu. Minute 5 ka 10 kala atam kahenhaira. Ningshire ojāli. Akshang ningkaosa. Machotna se. Teokha stretch sākhuilaga pampaira. House leader bing nathumwui list chi ayao eina khangkaona ya. Kharā misanghaolu arui. Laga hili nathumwui house wui aming chi rākhuimilu. Matthew House. Church wui chairman, secretary bing, hiwui thili akshida mang hunkha khangarai milu hall hili. Ngasanrum khavai akha lei, akha khani lei. Chā shokmangaosei. Thaire. Okay, 8 eina tangda hi chāmangsei, chiwui thili game sāhaopa kore. Khangareo hi, first hi Betharsin eina Ngahui. Nani shina first ngareore. Chieina shanaowui volleyball final hila aja sāhaoki ne. First match hina final ball ne. Kalhang eina New Tusom. Cho, athang hāngkahai thāda, house house eina zat jiko. Chieina nashi kapanglu, naram ngareola, nashi house na ashili kasatsei, jiakha kasatlu. Okay, miya. Khi khamathāmana kasatlu. Yui kaji pashin yui phalungra. Okay, chieina best house yangra. Team, best team wui, football khangareowui best team ma leira. Chiva khangateina yangkahaina. House wui leida khaleina. Okay, chieina session kakupwui, chāmang khavaiwui, akhana seihā shok sāmilu. Campers. Cho seihā shok sāmilu. Okay, okay. Khi house to? Joseph House. Seihā sāsei. Tharkhamatheng Varivara, nava tharmeikap kajiya Varivara lāka. Mikumo ithumva mangkhama khangazana, wuklung khamakhao zakkashiyana Varivara. Arui ngathor nawui tui ithumna machukrumhaira. Varivara ringphāki kajilila, nawui pangshap, nawui lukhamashan manga eina mirin kathar, ning wuklung kathar, khamashung eina ringphāshap khavai Varivara nana pangshap khamilāklu, nana khanumashanmi. Nali ningshi khamen ngasoda Varivara ara ithumna ngathorwui chā khuimangra Varivara nana somida, ithumwui phasāli Varivara ning ringkaphā khamathān samphangai ngasoda zatphāki kaji mangāshong Varivara, mathālāk eina zatvāshap khavai Varivara nana chāwui tungli somilu da ithum ning katang khamiya Proho Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Amen. Thank you.